Pinia berta nampak lampon peprang kardom karbiang long. Tikem yes kelang arada tumpan nili berta tanbang pi moromi pang cupi pensi a berta nampak lampon pong. Pini perang kepen nang pale berta arjupon pamisinang. Okereng ahawar along karbiang long rong asar amai kang nipon pini arnitili apor pen pang cengponsi number kretok nomati constituency angkang okereng ahawar mate rang mukrang akulat along karbiang long rong asar amai kang nipon bangso karbiang long rong asar amai kang nipon along mai chipahem phupon mai phumen sing rong hang ahin pensi mai chipahem phupon lo lapen aluhi aman pen chetongdun ramte rang KARA president dame chetongdun lapen hori mahan jugu dungsa CICVP lapen thon sing ronghang GSCC atum chetong dun si mai RDP dun mai along bang phokep amuluk chetong dun si mai RDP dun karbiang long rong asaratum keman pon mate village kor ke pachun sitame pachun pon lupusi thanrin ti lapen karbiang long autonomous council CEM tuliram ronghang aphan sitame chorolo lapen korwang thupa jirpon athi pipot CEM tuliram ronghang aphan kachoro lapen kurang thu pajer ponang kokki nilitum akimang veliskor nang kipachun pithe kapotsi nilitum rong asar abitung atum choro lapen kurang thu pajer pon lo pusi chethan pon hawar ke hapen long bamon rong phar report TK News Karbiang long rong asar atum pen chethan chemum kepado aso ini dum jitu councilor long nilitum kecohang bom village code naso village code abang nang ne ini tu mapan hala dari krep liani nang pacun pilu pu apu taksi alang li ini tu ma CM tuliram ronghang apan curu parik lo alang li gubernur along pen hala so alu nang gapa pleng pi apu tak alang li panta curu parlo si nili tu darong grup rong asar rup asar doan anu tin arong asar ta kecini pet nangi ketek pet nangi pula so putak si pini ladak nomati along mai so ini nasi nelitum kemang ke angta nasi kemang iklo si nelitum karbiang rong asar mai pen pini mai padoke la puan lam chorlo pen ke jitu CM alang di tu deram rong hang akerap na pi nanga matha khaireng nangi pu nanga matha ajok ini nelitum chingbai chingsai pe dolong lo asi alang li phanta choro parlo kardom no anta mikiri bomla budam no budante tende karbi komai lo karbi yaba inke non ke the giding tu CM MLA MP tum si karbi cholo ini tumi ke ho otit bang ini tumahan ini pulo mikir pula an no anta mikir son sibula tene ini tum non doklimi poma ini tum karbi khai ba ini tum ilong so tum laba itu karbi nai kalau na hai lam karbi je tante ini tum no anta setona reila ke thai ke tu ko lo ini tum karbi khai no ba di masa khai no ba ini tum ilong so no Surihni raket homaningkan karbi kuki ang bong kacar wodo dahut bang krenar kep karbianok be pran kachipi dona bang phua tumapan inglong pho singhason ahawar ningduk mekri meklangpen kachikemu amilur kethor kedam tang surihni raket homaningkan karbi lapen kuki ang bong ron thama kachi thurdu dahut bang krenar kep karbianok be apran kedam dun abang phua tumapan longnit langklang wong model village kachikemu amir biri along lapen longnit karbilo charlie asong mate KSA inglong pho asai hemalong KSA KARSA KANCHASD COM arni ki ik arni mate black depo arni pathik si ningduk ning lakpen mekri meklangpen kachikimo amilor ke thor asai paman pon labangso kachikimo amai along MLA Vidya Singleng Dr. PhD Lipson Rongpi OSD Difu BED College Difu Government College Department of History Professor Philip Taro Inglong Pho KLA Maipu Sarsing Ramsa Chunbang Harsing Tokbi Tresar Dhonsing Imhi
Singhasan VDC Chairman Ken Singbe, KCST Ripipen, Pratap Ingleng, Duar Disa, Mojadar, Doloi Terang, Phongrong Langso, Arong Asar Hon Sing Timung, Singhasan Rat Saiklem Bangphu, Athik Tiso, Mohen Terang, Lukhimai Ing Hipi, Longnit SGB, Longri Terang, Lapen, Borjan Singhasan Ahawar, Ingti Lectual Mate, Texer Reset, Abang Phu Abang Phetum Chitong Dun Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Amar Singh Tiso Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary, ACS Nirola Phangchupiatum, Bang Trainer Cap Pran Ke Damdun, Ahema Sanghu Atumaphan, Tangka Suri Phopho, Langka Chosok I, Alang Tibuk, I Pum Pum Lapen, Kidli Isi Kerap, Pajir Ponsi, Longbir Teron, Kachari Pon, Ningduk Chikimo Ingdeng, Trainer Cap Kichok Amai Ing Samjin Pen Pachun Pon, Manjapen, Junison Rongpi Report TK News Karbi Anglong. Kuki lapen Karbi hala suhura thama hut litum Karbi asongjapu atum stami Karbi khaipu pen apran stami damnang lo lasi hala bangso apran ke damlap bangku bangpi tu hasupini la radak sikimo ponji pusin litum la so program mate ajai mek bang deng pono lasi non litum la so ajai mek bang ke litum non dak kipachari ponji mate kipaja ponji bang ke litum dak Singhasan Constituency Kaskom Committee amai pu ke hai rensing to bi alang likhan sini lila so abang li pajapon pu sini lila nang according yo to plan hang da bidet pu tame ningi cepat seroi apen antuk tagali ningi cepat seroi apen kaki mu dam yi fansi labang somai ini pun ben paman pon TK News penang pale berta lapuan si Kangton Iglo, Kardom.